नमस्कारम स्टूडेंट्स। आज हम पढ़ने वाले हैं पेपर सेकंड यूनिट 8 फिफ्थ सेमेस्टर जूलॉजी बीएससी। टॉपिक है नर्वस सिस्टम एंड सेंस ऑर्गन्स। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। फर्स्ट टॉपिक नर्वस सिस्टम। कंपैरेटिव अकाउंट ऑफ ब्रेन। Which part of the vertebrate brain is primarily responsible for processing visual information? Cerebrum, cerebellum, optic tectum, medulla oblongata। तो इसका आंसर होना चाहिए optic tectum। Second, the cerebellum is most well developed in which group of vertebrates? Fish, amphibians, birds and mammals। इसका आंसर होना चाहिए mammals। Which part of the brain is responsible for higher cognitive functions such as reasoning, planning and problem solving? Medulla oblongata, cerebellum, cerebrum या thalamus। तो इसका आंसर होगा cerebrum। Structure and evolution of brain in vertebrates. In the evolutionary context, which part of the brain shows the greatest development in mammals? Medulla oblongata, cerebrum, optic tectum, cerebellum। इसका आंसर होगा cerebrum। The forebrain in vertebrates is also known as the rhomboencephalon, mesencephalon, prosencephalon, myelencephalon। तो इसका आंसर होगा prosencephalon। Which part of the vertebrate brain is primarily associated with motor control and balance? Cerebrum, thalamus, cerebellum, hypothalamus। तो इसका आंसर होना चाहिए cerebellum। Autonomic nervous system. The autonomic nervous system controls voluntary muscle movements, involuntary body functions, sensory perception, cognitive functions। तो इसका आंसर होगा involuntary bodily functions। Which division of the autonomic nervous system is responsible for the fight or flight response? Sympathetic nervous system, parasympathetic nervous system, somatic nervous system, central nervous system। इसका आंसर होगा sympathetic nervous system। The parasympathetic nervous system primarily promotes increased heart rate, digestion and energy conservation, sweating, pupil dilation। इसका आंसर होगा digestion and energy conservation। नेक्स्ट टॉपिक आ गया हमारा स्पाइनल कोड। द स्पाइनल कोड इज अ पार्ट ऑफ विच नर्वस सिस्टम? सेंट्रल नर्वस सिस्टम, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम, सोमैटिक नर्वस सिस्टम। इसका आंसर होना चाहिए सेंट्रल नर्वस सिस्टम, CNS। द मेन फंक्शन ऑफ द स्पाइनल कोड इज टू प्रोसेस सेंसरी इंफॉर्मेशन, रिले मैसेजेस बिटवीन द ब्रेन एंड द बॉडी, कंट्रोल कॉग्निटिव फंक्शंस, स्टोर मेमोरीज। इसका आंसर क्या होना चाहिए? रिले मैसेजेस बिटवीन द ब्रेन एंड द बॉडी। विच पार्ट ऑफ द स्पाइनल कोड कंटेन्स द सेल बॉडीज ऑफ सेंसरी न्यूरॉन्स? डोर्सल हॉर्न, वेंट्रल हॉर्न, लेटरल हॉर्न या सेंट्रल कैनाल। तो इसका आंसर होगा डोर्सल हॉर्न। cranial nerves in mammals. How many pairs of cranial nerves are present in mammals? 10, 12, 14 या 16। तो इसका आंसर होगा 12 pairs। Which cranial nerve is responsible for vision? Olfactory nerve first, optic nerve second, oculomotor nerve third, trigeminal nerve fifth। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए? ऑप्टिक नर्व सेकंड। द वेगस नर्व प्राइमरली इनर्वेट्स the muscles of facial expression, the heart, lung and digestive tract, the tongue and pharynx, the inner ear। Option number B, the heart, lungs and digestive tract। Next, sense organs. Classification of receptors. Receptors that detect changes in temperature are called chemoreceptors, mechanoreceptor, थर्मोरिसेप्टर्स, फोटोरिसेप्टर। तो ये तो काफ़ी ईजी है, थर्मोरिसेप्टर्स। विच टाइप ऑफ रिसेप्टर रिस्पॉन्ड्स टू केमिकल स्टिमुलाई? mechanoreceptors, photoreceptors, chemoreceptors,
नोसिसिप्टर्स, कीमोरिसेप्टर्स इसका आंसर होगा. Which type of receptor detects changes in light intensity? Thermoreceptors, photoreceptors, mechanoreceptors, chemoreceptors. तो इसका आंसर होगा photoreceptors. Visual and auditory receptors in humans. The photoreceptor cells responsible for color vision in humans are rods, cones, bipolar cells या ganglion cells. तो इसमें cones आएगा. The part of the eye where photoreceptors are located is called the cornea, lens, retina या sclera. तो ये होगा retina. Okay. The auditory receptors responsible for hearing are located in the cochlea, eustachian tube, semicircular canals, vestibule. तो इसका आंसर होगा cochlea. The structure that vibrates in response to sound waves and transmits these vibrations to the middle ear bones is the tympanic membrane, that is eardrum. Oval window, round window, auditory canal. इसका आंसर होगा tympanic membrane, that is eardrum. The organ of Corti which contains auditory receptor cells is located within semicircular canals, cochlea, vestibule, eustachian tube. तो इसमें आ गया cochlea. प्रोनाउंसिएशन डिफरेंट हो सकता है, देख लेना. ठीक है. That's it for today's video. Please subscribe to this channel and like, share and comment. Thank you.